الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين. Tidak ciptakan jin dan manusia kecuali untuk kenal kepada aku. Dua penafsiran pada ayat ini. Liya'budun maksudnya untuk menyembah aku. Yang kedua adalah untuk mengenali aku. Antara keduanya mempunyai hubungan yang sangat rapat. Ibadah dengan ma'rifah. Bukan sekedar ibadah tanpa ma'rifah. Ibadah dengan ma'rifah, ibadah yang hakiki. Ibadah tanpa ma'rifah, ibadah suri. Ibadah yang gambarannya sahaja. Iblis ibadah. Tapi dia tidak mengenal keagungan Allah sehingga diusir oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab yang demikian, di dalam kita beribadah yang ditentukan itu kualiti ibadah. Dan untuk kita mendapatkan kualiti ibadah, niat dalam ibadah memainkan peranan penting. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, "Kam min sha'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'." Berapa banyak orang berpuasa tak dapat apa-apa daripada puasanya kecuali haus dan lapar. Berapa banyak orang salat tak dapat apa-apa kecuali letih dan juga berjaga malam. Yani salatnya ada, puasanya ada, tapi tidak berkualiti sehingga tidak ada makna pada ibadah yang ia lakukan. Diceritakan oleh Allah tentang tanda-tanda akhir zaman. Adalah orang beribadah tapi ibadahnya tak berkesan. Orang beribadah tapi ibadahnya tidak membawa perubahan pada orang tersebut walaupun dia beribadah. Katanya dalam hadis Nabi Muhammad SAW, ketika merujuk kepada seorang bernama Zu As-Sudayyah, salah seorang yang dia nampak pada dirinya salat tetapi tidak berkesan pada ibadah solatnya, tidak merubah dirinya. Kata baginda Rasulullah, saya khruju min dhi'bi hadha, akan keluar daripada sulbi orang ini, golongan manusia, yaqra'una al-Qur'ana kama unzil, membaca Quran macam Quran baru diturunkan, wala yajawiz taraqihim, tapi Quran yang dibaca itu tidak melepasi tenggorokan. Ini hanya di mulut sahaja, tidak sampai ke hati. Ini menggambarkan bagaimana ibadah itu yang paling penting adalah quality, dan quality ibadah akan dilihat perubahan pada sikap dan akhlak orang-orang yang beribadah. Maka dengan demikian, untuk kita dapat menjadikan ibadah kita ibadah yang berquality, yang pertama sekali adalah niat ketika beribadah. Oleh sebab itu disebutkan oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad dalam kitabnya ini menukil hadis Nabi Muhammad SAW, hadis yang cukup masyhur. Saya ingat semua yang hadir di sini pun hafal hadis itu, yaitu hadis yang diletakkan oleh Imam Al-Bukhari pada bab pertama, bab Bad'ul Wahyi dalam Sahih Al-Bukhari. Hadis pertama adalah hadis ini, yaitu hadis innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Sesungguhnya setiap amal itu dinilai pada niatnya, dan setiap orang akan diberi pahala juga sesuai dengan niatnya. Barang siapa yang hijrahnya daripada Mekah ke Madinah untuk Allah dan Rasulnya, maka dia akan diberi pahala sesuai dengan hijrah karena Allah dan Rasulnya. Bila dia berhijrah untuk dunia, yakni untuk mencari keduniaan, perniagaan, atau perempuan yang ingin dinikahi, maka dia akan mendapatkan apa yang ia niatkan tanpa mendapatkan keutamaan dan fadilah dalam berhijrah. Sama-sama berhijrah, tapi yang membezakan ibadah hijrah, quality yang membezakannya adalah pada niatnya. Yang niat ibadah hijrah karena Allah dan Rasulnya, hijrahnya berkualitas. Yang hijrahnya karena dunia atau perkahwinan, maka dia pun akan mendapatkan apa yang dia niatkan,
sementara tidak ada apa-apa kualiti pada ibadah hijrah tersebut. Yang merusak ibadah hijrahnya adalah niatnya. Oleh sebab itu yang dikatakan oleh ketika hal ini dalam kitab Fathul Bari dan juga Dalilul Falihin, Syarah Riyadhus Shalihin, mengupas tentang innamal a'mal binniyat ini, intipati pada semua amal itu bergantung kepada niat. Yakni niat ini merangkumi dalam ilmu, merangkumi 2/3, semua perlu kepada niat. Kalau ilmu ini 1, 2/3 itu adalah miliknya niat atau bergantung kepada niat. Dengan demikian, niat dalam beribadah akan menjadikan ibadah itu berkualiti. Kemudian kata beliau oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad ada mengatakan bahawa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan tentang peranan niat yang baik untuk mendapatkan pahala yang baik, dan niat yang buruk akan mendapatkan dosa atau hukuman karena niatnya juga. Dengan demikian, niat itu mempengaruhi baik atau buruknya niat. Walihada dalam hadis dinyatakan ada seorang katanya, an-nasu arba'atun, manusia ini ada 4. Yang pertama, orang yang diberi harta dan diberi ilmu, dan dia menggunakan harta dengan ilmunya untuk kebaikan. Hartanya disedekahkan, ilmunya diajarkan. Orang lain nampak kepada orang ini dan dia niat dalam hatinya, kalau saya punya harta, punya ilmu seperti dia, saya akan buat sebiji macam dia. Maka fahuma fil ajri sawa. Antara yang punya harta dan ilmu menyampaikan dan bersedekahkan dengan yang niat, pahalanya sama. Walaupun dia tak berbuat, tapi niatnya ada. Yang kedua, orang diberi harta dan menggunakannya dengan kejahilannya. Orang lain tengok, kalau saya seperti dia, saya akan buat seperti dia. Fahuma fil wizri sawa. Dia dalam dosanya pun sama juga. Dengan demikian, niat mempengaruhi kepada seseorang. Kalau niatnya baik, maka baiklah yang didapat. Kalau niatnya tidak baik, perkara tidak baiklah yang didapat. Oleh sebab itu dijadikan hadis mengenai niat ini adalah menentukan kepada segala amal perbuatan. Beliau mengatakan wa akhbara sallallahu alaihi wasallam, baginda memberitahukan daripada hadis ini bahwasanya mereka yang beramal dengan niat dan juga mengikut kepada cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam beribadah, maka dia akan mendapatkan pahala. Yakni ingin diberitahukan bahawa di dalam kita beribadah, niat menjadi syarat utama. Yang kedua adalah ikut kepada cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada kalanya orang niatnya yang baik, orang niatnya baik dalam beribadah, cuma cara pelaksanaan ibadahnya tidak menepati yang disuruh atau diamalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imma dalam bentuk pelampauan atau dalam bentuk penyimpangan. Ibadah itu kadang-kadang melampau, ibadah itu kadang-kadang menyimpang. Bila ibadah itu menyimpang atau melampau, bila tidak ikut cara Rasulullah beribadah. Bila ibadah itu boleh bertukar menjadi penyimpangan, bila dia melakukannya tidak ikut dengan apa yang ditunjuk oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada orang beribadah demikian? Ada. Contohnya apa? Orang dia mencuri tapi untuk sedekah. Contohnya. Dia tujuannya ibadah tapi caranya menyimpang. Makanya digunakan ada dalam kaidah usul fiqh, katanya begini, al-maqasid as-samiyah la tublagh bil wasail al-munhattah. Tujuan yang mulia itu tidak boleh dicapai dengan cara yang hina. Tujuan yang baik tidak boleh ditempuh dengan cara yang salah. Untuk bersedekah tapi mencuri. Untuk dia berbuat baik tapi dia buat salah dahulu. Seperti yang dilakukan oleh
siapa nama anak-anaknya Nabi Yakub alaihissalam. Anak-anak Nabi Yakub alaihissalam tergoda dengan peluang untuk bertaubat daripada satu dosa yang belum dilakukan. Katanya, jom kita bunuh Yusuf atau campakkan dia. Lepas tu kita bertaubat dan menjadi orang yang soleh. Artinya dia ingin melakukan kebaikan, yaitu taubat dengan dosa yang belum dilakukan. Maka dia merancang untuk bertaubat sebelum dosa dilakukan. Ini orang ingin beribadah dengan bertaubat tapi dengan cara yang salah. Karena orang yang dia merancang untuk bertaubat sebelum dosa, umpama orang yang dia menyediakan penawar racun sebelum racun diminum. Kan lebih baik tak minum racun daripada minum penawar racun. Ini ibadah yang menyimpang. Ada ibadah yang melampau. Ibadah yang melampau bila dilakukan oleh seseorang lebih daripada kemampuannya. Kadang-kadang pelampauan itu menyebabkan orang terpesong pada akidah. Seperti berlaku kepada orang-orang Ahlul Kitab dahulu. Mereka bila Nabi mereka itu meninggal dunia, dibuatkan patung. Tujuannya adalah untuk mengingati Nabi tersebut dan jasanya. Tujuan utama pembuatan patung bukan untuk disembah, untuk mengingatkan mereka kepada Nabi yang sudah wafat, supaya hubungan dengan Nabi itu tetap terjalin dengan melihat kepada patung tersebut. Awal tujuannya demikian. Generasi bertukar, akhirnya menjadi sembahan patung-patung tersebut. Oleh sebab itu dalam Islam dilarang seseorang membuat patung atau meletakkan di rumahnya patung. Ini pelampauan di dalam beribadah. Ya ahlul kitabi, la taghlu fi dinikum. Wahai ahlul kitab, janganlah kamu melampau dalam agama kamu. Di dalam Islam ada juga orang-orang yang menggunakan Islam tetapi untuk pelampauan pada sikap mereka, pada ibadah mereka atau pada tindakan mereka. Ukuran pelampauan itu bukan persepsi. Ukuran pelampauan bukan ijtihad. Ukuran pelampauan bukan pemahaman golongan untuk menilai orang lain itu melampau. Tak ada sesiapa yang mempunyai satu kaidah dalam pemahaman lalu menjadikan pemahamannya ukuran untuk melihat orang lain itu melampau atau tidak. Karena pemahaman dia tidak berbeza dengan pemahaman orang lain yang mungkin punya pemahaman yang berbeza. Tetapi akan menjadi pelampauan itu, perbuatan itu melampau bila neracanya itu syariat. Bila timbangannya adalah Allah dan Rasulnya, barulah kita akan menilai sesuatu itu melampau atau tidak. Contohnya, di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, hadisnya cukup masyhur juga. Ketika 3 orang datang ke rumah Rasulullah bertanya kepada istri Rasulullah tentang ibadahnya Rasulullah. Maka setelah mendengarkan jawaban tentang ibadah Rasulullah di rumah, ketiga-tiga sahabat ini melihat ibadah mereka tak seberapa dengan ibadahnya Rasulullah. Maka mereka berazam masing-masing ingin beribadah. Coba perhati, masing-masing ingin beribadah. Satu mengatakan, saya akan ibadah bangun malam dan tak mau tidur. Yang satu, saya akan berpuasa dan tak mau buka. Yang satu, saya mengatakan, saya gunakan masa saya untuk ibadah sahaja dan tak mau berkahwin. Yang satu ingin qiyamul lail, yang satu ingin puasa, yang satu ingin menghabiskan masa dengan ibadah. Cuma caranya tidak tepat. Caranya melampau. Maka baginda Rasulullah, kenapa melampau? Jawaban Nabi SAW menjadi ukuran dan neraca. Apa kata baginda Rasulullah? Ana ini atqakum lillah. Saya ini daripada kamu bertiga, sayalah orang yang paling bertakwa kepada Allah. Saya lebih tinggi daripada kamu dalam ketakwaannya. Tapi saya bangun malam, saya tidur. Saya berpuasa, saya berbuka.
saya pun berkahwin. Yakni saya yang lebih baik saja daripada kamu, tak buat macam kamu pada ibadah. Macam mana kamu boleh beribadah berbeza dengan cara ibadah yang saya tunjukkan? Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Siapa orang yang berpaling daripada sunnah aku, kata Rasulullah, maka dia bukan golongan aku. Hatta dalam ibadah, hatta dalam puasa, hatta dalam solat, hatta dalam apapun juga amalan yang ia bertentangan dengan cara yang dibawa oleh Rasulullah, maka ia adalah satu perbuatan yang menyimpang atau yang melampau. Ukuran pelampauan itu diukur dengan neraca syariat yang dibawa oleh junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dengan demikian kita memahami bahawa dalam ibadah ada penyimpangan, dalam ibadah ada pelampauan. Ukuran untuk menilai ibadah itu menyimpang atau melampau adalah syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dengan begitu kita tidak mudah untuk melihat orang lain, oh ini fanatik, oh ini ta'assub, oh ini berlebihan, oh ini melampau. Apa dasarnya? Saya pikirlah, saya awak pikir bukan menjadi ukuran nak menilai orang lain melampau atau tidak. Rujuk kepada Al-Quran, rujuk kepada hadis Nabi Muhammad SAW. Timbang apa yang kita lihat itu melampau atau tidak, ukurannya adalah syariat Nabi Muhammad SAW. Ada seorang sahabat Nabi yang dia dilihat berlebih-lebihan di dalam beribadah. Apa itu? Dianggap macam mengada-ngadakan sesuatu. Katanya ini sahabat selalu kalau dalam salat selalu tidak pernah lepas baca surat Al-Ikhlas. Setiap salat baca surat Al-Ikhlas. Tentunya hal ini tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah SAW. Setiap sembahyang Nabi baca surat Al-Ikhlas. Baca surat Fatihah, surat kemudian Al-Ikhlas. Surat Al-Ikhlas mesti dibaca Al-Ikhlas. Makmum geram kepada imam. Ini dianggap imam menyimpang. Dianggap imam melakukan hal yang salah sebab menjadikan setiap kali dalam sembahyangnya baca surat Al-Ikhlas. Maka di bawah berita ini diadukan kepada Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, si fulan ini tiap kali sembahyang mesti baca surat Al-Ikhlas. Aduan ini berbau kritikan kepada imam tersebut. Maka baginda Rasulullah panggil itu sahabat itu yang baca surat Al-Ikhlas. Klarifikasi dulu, tanya dulu. Tidak terus menerima kata-kata daripada yang mengadu. Dan ini sifat yang baik. Bila ada aduan, tidak langsung kita menetapkan tuduhan atas aduan tersebut sebelum clarify daripada orang yang dituduh. Dipanggil oleh Nabi SAW. Benarkah apa yang dikatakan oleh si fulan? Katanya, benar wahai Rasulullah. Kenapa kamu selalu baca surat Al-Ikhlas pada salat kamu? Katanya, ya Rasulullah, inni uhibbuha. Ya Rasulullah, saya suka sangat dengan surat Al-Ikhlas. Nabi bersabda, hubbuka laha yudkhilukal jannah. Sukanya kamu kepada surat Al-Ikhlas akan menyebabkan kamu masuk ke dalam syurga. So, siapa yang menjadi penengah di sini? Rasulullah. Bukan orang yang komplain tadi. Orang yang komplain tadi mengadu, melihat ini satu kesalahan, satu kesilapan. Menurut dia begitu. Tapi siapa menentukan betul atau salahnya? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam hal ini pelampauan, penyimpangan dalam agama, neracanya bukan persepsi, bukan apa yang kita faham, bukan apa kata orang. Kembalikan dulu kepada mizan syara', timbangan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Lebih daripada itu mungkin kita akan berbeza melihat bagaimana hal ini menyimpang atau tidak. Ya kan? Seperti berlaku kepada Rasulullah SAW. Katanya baginda Rasulullah diceritakan oleh Siti Aisyah beribadah sampai buku lalinya membengkak. Mungkin bagi kita mengatakan melampau lah ini. Sebab apa? Dia bikin susah mudaratkan kepada diri sendiri. Yang buat Rasulullah SAW takkan pembawa syariat itu melampau untuk dirinya. Sementara beliau diikuti oleh umatnya. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ketika ditanya oleh Rasulullah ketika beliau datang membawa harta untuk persiapan perang. Katanya Rasulullah, Abu Bakar, apa kamu tinggalkan untuk keluarga kamu? Katanya, aku tinggalkan untuk mereka Allah dan Rasulnya. Tak ditinggalkan duit pun untuk keluarganya.
Mungkin bagi kita akan mengatakan, melampau. Siapa yang kita nak kata melampau ini? Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Maka dalam hal ini pelampauan itu tidaklah mengikut persepsi sesiapa, tapi dirujuk kepada syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk salat seperti Rasulullah sampai membuka buku lali, itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khusus untuk beliau. Adapun Sayyidina Abu Bakar Siddiq, keimanannya jangan ditandingkan dengan mana-mana iman yang lainnya. Demikian setiap kedudukan iman ada kelayakan pada orang tersebut pada perbuatannya mengikut kadar keimanannya. Jadi di sini berbicara tentang ibadah diiringi dengan niat dan juga mesti mutabaah, ikut kepada cara Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As datang kepada Rasulullah dan bertanya, "Ya Rasulullah, saya ingin beribadah puasa." Katanya Nabi mengatakan, "Berpuasalah kamu dalam 1 bulan 3 hari." Katanya, "Saya mampu lebih daripada itu." Katanya, "Kalau begitu berpuasalah kamu sehari dan 2 hari jangan berpuasa." yakni selang 2 hari. Katanya Rasulullah, "Saya mampu lebih daripada itu." Kata Nabi, "Kalau begitu sehari puasa, sehari tidak." Dan itu puasa Nabi Daud. Kata dia, "Ya Rasulullah, saya mampu lebih daripada itu." yakni berpuasa terus dia. Kata Nabi, "Tak ada yang lebih baik daripada itu." Dilarang oleh Nabi SAW untuk berpuasa berterusan, atau namanya saumul wisal, puasa yang berterusan. Puasa, buka, terus sambung lagi puasa sampai keesokan harinya berterusan seperti itu. Puasa seperti itu dilarang oleh Rasulullah, tapi Nabi buat. Apa sebab? Itu khususiyah yang Allah berikan kepada baginda Rasulullah SAW. Selain Rasulullah tidak boleh melakukan perkara yang sedemikian. Abdullah bin Amr bin As terus ambil yang puasa hari-hari itu, puasanya Nabi Daud. Maka sampai di usia tertentu didapati tubuh badannya lebih awal tua, yakni melemah lebih awal. Katanya, "Andailah saya dengar kerenganan yang Rasulullah bagi sama saya untuk berpuasa dalam 1 bulan 3 hari. yakni karena terlalu memaksakan dalam berpuasa, tubuh badannya melemah sebelum waktunya. Dengan demikian, ibadah mesti dilakukan sesuai dengan tunjuk ajar Rasulullah SAW. Demikian mukaddimah yang disampaikan oleh Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Kemudian beliau mengatakan, "I'lam anna awwal at-tariq ba'ithun qawiyyun yuqdafu fi qalbi al-'abdi yuz'ijuhu wa yuqliquhu wa yuhithuhu 'ala al-iqbal 'ala Allah wa ad-dar al-akhirah." Ketahuilah bahwasanya dalam beribadah ini, pertama yang menjadi sentuhan kepada seorang murid, orang yang mahu beribadah di jalan Allah Subhanahu wa taala, ba'ithun qawi, yakni dorongan yang kuat di dalam hati. Dorongan ini memaksa dia. Dorongan ini menekan kepada dia untuk memenuhi keinginan tersebut, yaitu dengan beribadah. Kata-kata ini merujuk bahawa setiap ibadah yang kita lakukan mesti didahului oleh ilham dari Allah. Ilham itu namanya hidayah. Oleh sebab itu di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada kita nikmat yang namanya nikmat hidayah, lalu diberitahukan bahwasanya apa saja ibadah yang kita lakukan didahului oleh hidayah, yang memberi hidayah itu adalah Allah. Sehingga tidak ada sesiapa yang beribadah kecuali ia mengembalikan terlebih dahulu segala puji bagimu ya Allah yang memberi saya hidayah untuk saya beribadah. Bila itu yang diyakini oleh seseorang, maka dia tak akan riak pada ibadahnya, karena hakikatnya yang memberikan hidayah kepada dia adalah Allah. Ini diambil daripada firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim, yang kemudian dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, "Afaman syarahallahu sadrahu afaman yuridallahu yashrah sadrahu lil Islam." Barang siapa yang dikehendaki oleh Allah dengan kehendak yang baik, yashrah sadrahu lil Islam, akan ditenangkan atau diterangkan
di dada orang ini kecenderungan kepada Islam. Ya, maknanya hidayah untuk melakukan ibadah, baik itu masuk Islam ataupun beribadah-ibadah yang dituntut di dalam Islam. Lapang dada dalam ayat ini merujuk kepada ilham atau hidayah. Baginda bersabda dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda tentang hidayah, innan nura idza dakhala al-qalba infataha wa insyarah. Cahaya bila diturunkan oleh Allah di dada seseorang, infataha, dada itu akan terbuka, wa insyarah, dan akan menjadi terang. Tentu dalam hal ini tidak berbicara tentang dada terbuka secara fizikal, karena fizikal hanya doktor saja boleh belah dada itu untuk terbuka. Tapi di sini maksudnya terbuka adalah untuk menerima hidayah, lapang atau luas untuk semangat melakukan ibadah. Infataha wa insyaraha, dada itu akan terbuka. Dada di sini simbolik pada hati, terbuka dan akan menjadi lapang. Kemudian kata sahabat, hal min dzalika min alamatin ya Rasulullah, ada tidak tanda kalau seseorang itu dapat nur di dalam dadanya? Nur mempunyai banyak maksud. Nur hakikatnya namanya Allah. Salah satu nama Allah Subhanahu wa taala dalam Asmaul Husna An-Nur. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala letakkan ada nama surat, namanya surat An-Nur. Diambil daripada firman Allah Subhanahu wa taala, Allahu nurus samawati wal ard. Allah lah yang menerangi langit dan bumi. Ada kalanya nur itu disandarkan kepada Al-Quranul Karim. Wattaba'un nur alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Mereka beriman kepada Rasul, mengikuti an-nur yang diturunkan oleh Allah kepadanya. Nur diturunkan, maksudnya adalah Al-Quran yang diturunkan kepada Rasulullah. Dengan demikian Al-Quran juga namanya an-nur. An-Nur juga dinisbahkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Telah datang kepada kamu nur Rasulullah wa kitab Al-Quranul Karim yang jelas. Dengan demikian kalimat An-Nur dalam Quran ada kalanya itu mempunyai arti Allah, dan itu secara hakikat mempunyai arti Al-Quran, karena Quran adalah firman-Nya Allah. Mempunyai arti Rasulullah, karena Rasulullah adalah utusannya Allah Subhanahu wa taala. Namun tidak digunakan kalimat nur kecuali untuk perkara yang baik-baik. Di dalam hadis tadi mengatakan nur kalau masuk ke dalam hati akan lapang dan akan menjadi terbuka dan menjadi lapang. Katanya, apa tandanya wahai Rasulullah kalau hati seseorang itu menerima nur? Baginda menyebutkan 3. Yang pertama, at-tajafi an daril ghurur. At-tajafi an daril ghurur maksudnya menjauhkan diri daripada dunia yang menipu. Karena diperhati di sini dunia yang menipu. Bukan bermakna lepas tangan daripada dunia. Bukan bermakna tolak dunia. Bukan bermakna tak peduli kepada dunia. Bagaimana kita akan tolak dan tak peduli sementara kita hidup di dunia? Bagaimana akan tak peduli kepada dunia sementara menuju akhirat mesti melalui dunia? Mesti dipahami, menjauhkan diri daripada dunia yang menipu artinya adalah tidak menjadikan dunia asbab untuk dia lalai daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wahai orang-orang beriman, jangan sampai harta kamu, anak-anak kamu
menjadi sebab kamu lalai dari mengingat Allah. Yang dilarang bukan punya dunia, yang dilarang bukan punya harta, yang dilarang lalai karena harta, yang dilarang lalai karena anak-anak. Oleh sebab yang demikian, pada yang pertama Nabi menceritakan tentang tanda seseorang itu mendapat cahaya di dalam dadanya, tidak tertipu dengan keduniaan yang memutuskan dia daripada Allah Subhanahu wa taala, sehingga ketika dia menjadi seorang jutawan, tidak menjadikan hartanya hasil daripada hal yang dilarang oleh Allah. Ketika dia menjadi seorang yang milioner, dia tidak sombong dengan hartanya. Ketika dia seorang yang memiliki kekayaan, dia tunaikan hak agama, zakatnya, sedekahnya dan lain-lainnya. Jahidul kufara, dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, jihadlah kamu dengan harta kamu dan juga diri kamu serta nyawa kamu. Perintah berjihad salah satunya adalah dengan jihad harta. Kita dahulu dengar tentang jihad ekonomi. Itu bukan istilah baru, itu ada dalam hadis Nabi Muhammad SAW bila digunakan dengan betul. Bagaimana berjihad dengan jihad ekonomi? Macam mana kita nak berjihad dengan jihad ekonomi, dengan jihad harta? Di zaman baginda Rasulullah ada satu perigi yang dimiliki oleh seorang Yahudi, dan perigi itu airnya jernih dan sedap untuk diminum. Galian perigi di Madinah tidak semuanya akan mendapatkan air yang seperti ini. Kadang-kadang masin dan sukar untuk diminum. Yahudi ini menjual airnya kepada kaum muslimin dengan harga yang memberatkan dan menyusahkan. Maka baginda Rasulullah mengatakan, siapa di antara kamu yang boleh membeli perigi ini dan dijadikan untuk manfaatnya kembali kepada kaum muslimin. Maka ketika itu Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu menawar perigi ini daripada si Yahudi dengan harga 2 kali ganda. Dia tak mau jual. 3 kali ganda tak mau jual, sampai 10 kali ganda. Itu pun 50% daripada saham itu perigi. Karena kalau perigi itu boleh bergilir. Aku beli perigi ini sahamnya 50%. Dengan harga 10 kali ganda dia buat. 50% maksudnya kalau hari ini giliran saya ambil air, esok giliran kamu ambil air. Si Yahudi pikir belum hilang lagi 50% punya saham pada perigi, dan dia pun dapat 10 kali ganda harga pada jualan 50% daripada keseluruhan modal dia ketika membuat perigi tersebut. Setuju, deal. Maka Sayyidina Utsman bin Affan memberikan announcement kepada kaum muslimin. Hai kaum muslimin, hari ini giliran saya ini perigi. Maka saya izinkan kamu semua untuk mengambil air free. Bukan dijual oleh Sayyidina Utsman bin Affan. Kaum muslimin mengambil air pada hari tersebut untuk hari ini dan hari esok. Jadi hari esok tak perlu beli perigi daripada orang Yahudi. Ini orang Yahudi hanya jual kepada orang-orang Yahudi sahaja. Dengan demikian kaum muslimin mendapatkan keperluannya pada hari ini akan air tersebut, dan hari esok dengan demikian kaum muslimin menang dalam hal ini, dalam case perigi tersebut, dengan tidak memberikan keuntungan kecuali kepada kaum al-muslimin sahaja. Last sekali Yahudi itu jual sekali 50% yang lain kepada Sayyidina Utsman bin Affan dan diwakafkan oleh Sayyidina Utsman bin Affan untuk kaum al-muslimin. Ini jihad dengan ekonomi, dengan duit. Daripada mana Utsman akan berbuat demikian kalau tak punya duit? Duit itu bahagian daripada keduniaan, cuma digunakan keduniaan itu untuk ibadah atau untuk akhirat. Ini yang dimaksudkan menjauhkan diri daripada keduniaan, bukan tutup rumah, tutup pintu, tak mau bekerja. Apa sebab? Kita zuhud di dunia. Bukan macam tu zuhud di dunia, tapi zuhud di dunia tidak terpedaya keduniaan,
menggunakan keduniaan untuk akhirat. Yang kedua, kata baginda Rasulullah SAW, tanda orang itu didapatkan ilham atau mendapat nur dalam hatinya adalah kecenderungan kepada negeri akhirat. Al-inabatu ila daril khulud, cenderung kepada hari akhirat. Artinya cenderung kepada hari akhirat. Dalam hidupnya dia bermuhasabah kalau destinasi perjalanan dalam hidup adalah menuju akhirat. Tak seorang pun daripada manusia yang hidup di atas muka bumi ini melainkan meyakini kalau kehidupannya pasti akan berakhir. Melainkan tidak semua orang yang yakin hidupnya akan berakhir meyakini adanya kehidupan setelah pengakhiran dalam kehidupan di dunia. Mereka golongan ad-dahriyin. Golongan dahriyin ini orang yang mereka mati-mati khalas. Tak ada lagi akan hari kebangkitan. Sementara orang beriman meyakini di sana ada hisab, ada pertanggungjawaban, ada syurga, ada neraka, ada sirat, ada timbangan, macam-macam. Itu yang kita yakini sebagai seorang yang beriman. Katanya orang yang diberi cahaya di dalam hatinya ingat kepada negeri di sana. Wa inna ad-daral akhirata lahiyal hayawan. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, sesungguhnya kehidupan di negeri akhirat itulah hakikat kehidupan. Maka dengan demikian tanda yang kedua, seseorang yang dia hatinya mendapatkan cahaya adalah cenderung kepada hari akhirat dengan amal-amal yang saleh. Yang ketiga adalah wal istidad lil mauti qabla rahilih, bersiap sedia akan datangnya kematian sebelum kematian itu datang kepadanya. Ini tiga, bila seseorang itu di dadanya diberi nur oleh Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah dalam Al-Qur'an, Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Segala puji bagi Allah karena Engkau beri hidayah kepada kami. Kalau bukan karena Engkau beri hidayah kepada kami, maka kami tidak akan mendapatkan hidayah. Salat itu didahulukan dengan hidayah, zakat demikian, sedekah pun demikian, iktikaf pun demikian, puasa haji pun demikian. Ibadah yang didahului dengan hidayah. Siapa yang bagi hidayah? Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Innallaha yu'ti dunya man yuhib wa man la yuhib wa la yu'ti dina illa man ahab." Allah itu memberi dunia kepada siapa yang disenangi oleh Allah dan siapa yang tidak. Tapi tidak memberikan petunjuk dan agama kecuali kepada sesiapa yang disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Innallaha, dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innallaha idza ahabba 'abdan hubbiba ilaihi al-ma'ruf wa wujjiha ila fi'alihi. Allah bila suka kepada seorang hamba akan dipersenang hamba itu kepada kebaikan atau dimudahkan untuk melakukan kebaikan. Nah, kemudian kata beliau, kecenderungan ini atau hidayah ini atau ilham ini atau nur ini adalah bahagian daripada tentera-tentera Allah yang batin, junudillahi al-batinah. Wa huwa min nafahatillah. Nur tadi, cahaya tadi, ilham tadi adalah satu hadiah dari Allah Subhanahu wa taala yang biasanya didapat dengan 3 perkara atau 4 perkara. Yang pertama indat takhwif. Yang kedua indat targhib. Yang ketiga indat tashwiq. Yang keempat indan nazar ila ahlillahi ta'ala wan nazar minhum. Melihat kepada wajah orang yang saleh atau dilihat oleh mereka. Asbab untuk mendapatkan sentuhan di dalam hati, dalam jiwa, untuk kita mendapatkan hidayah. Yang pertama takhwif. Takhwif, kalau kita ada rasa takut pada Allah. Orang yang ada rasa takut pada Allah, maka dia akan terhalang untuk melakukan perkara yang menyebabkan Allah murka pada dia. Dalam Sahihul Bukhari, baginda Rasulullah menceritakan tentang 3 orang yang dia berjalan dan beristirahat di satu tempat, masuk ke dalam gua.
Sedang mereka rehat tanpa disedari, berlaku gegaran sehingga menyebabkan batu daripada bukit jatuh dan menutup mulut gua, sehingga mereka tidak boleh keluar, melainkan dengan mereka berdoa. Yang satu berdoa, "Ya Allah, saya ada orang tua yang saya sangat hormat dan bakti, dan saya tidak pernah mendahulukan orang lain lebih daripada orang tua saya. Sehingga satu hari saya mengambil minuman untuk orang tua. Ketika saya bawa minuman itu susu, saya dapati orang tua saya sedang tidur. Maka saya enggan untuk mengejutkan rehatnya. Sementara anak saya meraung-raung nangis meminta susu. Saya tak kasih kepada anak saya tunggu orang tua saya dahulu. Sehingga saya beri kepada dia, ya Allah, kalau saya punya bakti pada orang tua ini sebagai amal yang kau terima, maka hendaklah engkau keluarkan kami daripada gua ini." Batu itu bergerak tapi belum boleh keluar. Yang satu berdoa, "Ya Allah, saya ada pekerja yang saya pekerjakan dia dan saya gaji. Satu hari pekerja saya pergi tanpa menerima gajinya. Gaji itu saya invest, saya kembangkan, sampailah menjadi kambing yang banyak. Satu hari pekerja itu datang kepada saya dan menuntut gajinya. Saya beri dia gaji dengan keuntungannya kambing ini, kan diinvestkan dengan untungnya sekali. Kalau amal saya ini engkau terima sebagai amal yang baik, terimalah, keluarkanlah kami daripada keadaan ini." Maka terbuka itu batu, tapi belum lagi boleh keluar. Dua orang berdoa dengan amal baiknya dalam amal ibadahnya. Yang satu yang terakhir inilah yang poin yang ingin saya sampaikan. Katanya, "Ya Allah, saya didatangi oleh seorang perempuan dan dia ingin berhutang kepada saya. Saya bagi syarat kepada dia, diserahkan tubuhnya untuk saya beri hutang kepada dia. Dalam keadaan terpaksa dia bersetuju. Dan ketika hal itu ingin dilakukan, perempuan itu mengatakan kepada saya, 'La tafuddal khatim illa bihaqqih.' Janganlah kamu membuka cincin itu kecuali dengan cara yang halal. Maksudnya dengan kahwin, bukan dengan zina. Ittaqillah, takutlah kamu kepada Allah." Ketika dikatakan demikian, saya terus tinggalkan, tak jadi untuk melakukannya karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kalau ini amal saya, menjauhkan diri daripada yang mungkar karena takut pada Allah, sebagai amal yang kau terima, keluarkanlah kami daripada keadaan ini. Batu itu terbuka secara keseluruhan dan mereka boleh keluar dengan selamat. Ini contoh pada orang yang dia mendapat hidayah karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah at-targhib. Inna adanka. Silakan azan. Waktu. Pihak masjid kalau nak adzan silahkan. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu ya karim. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. Di antara wasilah untuk kita dapat hidayah selain daripada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, at-targhib, yakni rasa suka, cenderung ke atas apa yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hal ini ketika membaca ayat-ayat Al-Quran, ketika mendengarkan hadis-hadis Rasulullah, bila ada berita-berita yang balasan-balasan yang baik, kita terpanggil untuk melakukannya. Maka ini namanya ad-targhib. Ada sahabat mengatakan kepada Rasulullah, katanya, ya Rasulullah, kalau saya buat yang halal, yang haram saya tinggalkan, adakah saya masuk syurga? Katanya, ya. Kalau begitu saya tak akan tambahkan dengan yang lain. Yang halal saya buat, yang haram saya tinggalkan, maka saya akan masuk syurga. Kata Nabi, qad aflaha wa bihi in shadaq. Kalau dia betul buat yang simple itu sahaja, dia akan masuk syurga. Ini targhib, galakan, rangsangan kepada seseorang untuk mendapatkan hidayah dan melakukan apa yang didapat daripada hidayah tersebut. Yang ketiga, at-tashwiq. At-tashwiq menanamkan kerinduan kepada kebaikan yang disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu peperangan Badar, saya ingat
Baginda Rasulullah mengatakan kepada sahabat, barang siapa di antara kamu yang maju dalam peperangan ini dan tidak mundur lalu gugur, maka dia akan masuk syurga. Sahabat itu memegang korma di sini. Katanya kalau begitu antara saya dengan syurga hanya masa makan korma ini. Saya takkan buang masa makan korma, letak korma dia pergi masuk dalam medan perang dan dia gugur syahid. Ini namanya tashwiq, yakni rangsangan yang memaksa orang itu untuk berbuat disebabkan oleh kerana tidak sabar ingin mendapat apa yang dijanjikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang apa yang disediakan oleh Allah kepada orang-orang yang merindui akan syurga. Yang keempat, indan nazar, melihat kepada wajah orang-orang yang baik. Ya subhanallah. Dalam hadis Nabi Muhammad, bahkan dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala berfirman, Muhammadun Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwanan simahum fi wujuhihim min athari sujud. Simahum fi wujuh, tanda-tanda mereka ini orang yang mulia, orang-orang yang baik itu nampak pada wajahnya, kata Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Ibnu Katsir dalam menafsirkan ayat ini menukil kata-kata Sayyidina Uthman bin Affan. Katanya orang itu kalau berbuat baik akan tersinari hatinya dan akan nampak pada wajahnya. Sehingga kesannya baiknya hati akan dilihat pada wajah. Sebaliknya pun juga sama. Maksiat akan menyebabkan hati itu gelap, akan dilihat pada wajah. Bukan wajahnya berkulit hitam atau tidak, bukan itu maksudnya. Tapi melihat pada wajah akan dinampak kesan nur pada hati sehingga tengok pada wajah itu wajah yang bercahaya walaupun ia berkulit hitam, atau wajahnya itu gelap walaupun dia berkulit putih, bergantung kepada apa yang ada di dalam hati seseorang, kerana cerminan hati itu akan terlihat pada wajah. Oleh sebab itu di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katanya, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ra'ahu badihatan habah. Kalau tengok Nabi, orang tengok wajahnya Nabi, itu haibah. Betul, tengok wajah saja. Kita tak kenal pun, tengok wajahnya. Kalau satu hari seorang perempuan terserempak dengan Nabi SAW, masa dia angkat kepala, tengok depan itu dah Rasulullah ada di hadapannya. Maka dia gemetar. Kemudian barang yang dibawa itu terjatuh kerana gemetar melihat haibah Rasulullah SAW. Kata baginda Rasulullah, hawwini alayka ya hadih, fa inni ibnu imra'atin kanat ta'kul al-qadid. Wahai perempuan, kamu jangan jangan takut, jangan runsing. Saya adalah anak kepada seorang perempuan yang dahulu makan qadid. Qadid ini makanan orang-orang fuqara wa masakin, orang-orang biasa. Tawaduknya Nabi SAW kepada perempuan yang sedang gemetar melihat wajah Rasulullah SAW atau dilihat oleh orang-orang yang saleh. Empat ini bahagian daripada wasilah untuk kita mendapatkan hidayah. Apa itu? At-takhwif, rasa takut kepada Allah. Yang kedua, targhib, cenderung untuk mendapatkan apa yang dijanjikan oleh Allah daripada kebaikan. At-tashwiq, rindu kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat adalah dekat dengan orang-orang yang saleh dengan melihat kepada wajah mereka atau dilihat oleh mereka. Kata Imam Al-Haddad sebagai penutup, katanya bila ini ada dalam hati seseorang, kecenderungan untuk beribadah tadi, maka jangan diabaikan, jangan diketikkan, jangan tunggu nanti, esok, minggu depan, bulan depan. At-taswif, menunda-nunda ilham yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala dengan tidak direspon atau ditunda, boleh menyebabkan akan hilangnya kecenderungan itu sehingga tidak lagi muncul kepada dia kecenderungan untuk melakukan kebaikan tersebut. Jadi kalau ada ilham yang baik, segera direspon karena itu mungkin adalah tak akan datang untuk kali yang kedua. Kemudian kata beliau juga mengatakan bahwasanya gunakan manfaat dengan ilham yang diberikan oleh Allah sebelum hilang peluang tersebut. Berapa banyak orang yang sudah sampai umurnya 80 tahun tak sedar-sedar, tak insaf-insaf. Subhanallah. Kadang-kadang orang ini diberi hidayah, kalau ditunda-tunda sehingga sampai usianya pun sudah lanjut usia pun tetap tidak mendapatkan hidayah, waliyadzubillah. Ada kalanya masih muda, kalau diberi hidayah dia respon, maka dia menjadi sebab istiqamahnya dia sampai di usia tua. Kata beliau mengatakan, bagaimana kita nak menjaga hidayah itu kalau dapat.
Kita diberi hidayah oleh Allah untuk berbuat kebaikan. Macam mana nak jaga? Yang pertama, banyak berzikir kepada Allah. Yang kedua, berfikir atau bertafakkur berkenaan dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala sediakan untuk kita nanti di akhirat. Hadirin hadirat, ibadah yang paling berkesan dan setiap ibadah yang kita lakukan memerlukan kepada ibadah ini, yaitu ibadah tafakkur. Kita salat perlu tafakkur, kita zikir perlu tafakkur, kita bersedekah perlu tafakkur, kita puasa perlu tafakkur, kita haji perlu tafakkur. Semua ibadah perlu kepada tafakkur. Tapi tafakkur itu sendiri tak memerlukan kepada ibadah yang lainnya. Dia menggunakan akal fikirannya untuk mengenali Allah dengan bertafakkur. Tafakkaru fi khalqillah, bertafakkurlah kamu kepada makhluk-makhluknya Allah. Tujuannya adalah untuk kenal kepada Allah Subhanahu wa taala, dan janganlah kamu bertafakkur tentang zatnya Allah Subhanahu wa taala. Untuk menjaga hidayah, yang pertama zikir, memperbanyak zikir. Yang kedua, at-tafakkur. Tafakkur maksudnya menggunakan akal, memikirkan apa yang Allah sediakan untuk saya kalau saya ikut kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga adalah mujalasatu ahlillah, duduk dengan orang-orang yang baik. Man janas janas, orang yang duduk dengan orang, dia akan menjiwai perangai orang itu. Kita kalau duduk dengan orang yang suka main bola sepak, lama-lama kita pun akan cakap bola sepak juga. Kalau cakap tentang catur, katakan banyak akan cakap pasal catur juga. Kalau cakap tentang matematik, kita akan terpengaruh juga. Bergantung dengan siapa kita berteman. Kalau berteman dengan orang-orang yang ahlillah, maka kita akan terpengaruh dengan keinginan kita mengenali lebih dalam kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang keempat adalah hindarkan diri daripada berteman dengan orang-orang yang lalai. Berteman dengan orang yang baik akan menjadi baik, berteman dengan orang yang lalai akan menyebabkan juga lalai. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalam al-mar'u ala dini khalilih falyanzur ahadukum man yukhalil. Seseorang itu akan berada pada agama marwah akhlak temannya. Hendaklah dia memerhati dengan siapa dia berteman. Demikian sabda Nabi Muhammad, karena pengaruh teman mempengaruhi kepada agama dan akhlak, baiknya atau buruknya. Ini beberapa hal yang terkait dengan wasilah untuk menjaga hidayah tersebut. Dan kalau sudah melakukan apa yang diilhamkan oleh Allah daripada kebaikan itu, lakukanlah dengan istiqamah, dengan sungguh-sungguh dan tidak menunda-nunda. Dengan demikian dia akan termasuk daripada golongan orang-orang yang menyambut hidayah dan golongan orang-orang al-mahdiyin yang mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Demikian dalam Al-Qur'an, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Orang-orang bermujahadah di jalan kami beri hidayah kepada dia, jalan-jalan menuju kami, dan kami akan bersama dengan orang-orang yang muhsinin, orang-orang yang berbuat ihsan. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita manfaat dan juga diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita satu hari at least 17 kali kita minta hidayah. Dalam Quran, ihdinas siratal mustaqim, kita baca Fatihah setiap hari. Nah, dalam Qunut kita baca Allahumma hdini fiman hadait. Dalam duduk di antara dua sujud kita pun baca meminta hidayah kepada Allah SWT. Mahalnya hidayah sehingga setiap hari tak lepas daripada salat kita memohon hidayah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita hidayah dan taufik. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin.
صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيدي المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيدي المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيدي المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيدي المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيدي المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيدي المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيدي المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيدي المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيدي المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيدي المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيدي المرسلين صلى الله ربنا